Okay, Gott sien Säajen met junt aula vondoag un ekj frei mie, daut wie hia wada derwen daut Wuat Gottes studieren. Vondoag well wie räden äwa Leew es äwarauscht. Daut es waut wie vondoag wellen hia soo räden. Un soo, daut es fa mie een Säajen, doa mol äwa to kjikjen. Un ekj well vondoag eemol daut opphäwen, de Leew von dise Welt es waut. Ekj wudd han je jlikj ieescht mol noch eene Unjahoolunk to han met mea, waut es de Leew von dise Welt un waut es de Leew von Christus. Ekj wudd jlikj wan mea hauden doatoo waut jesajcht. Oba ekj wudd dan miene Jedanken jäwen, waut es de Leew von dise Welt. Un eent es, wie finjen en Spricha, ekj wudd doa nich hangonen, en Spricha Kapitel 7, doa soo von 10 derch 23 ooda soo, daut gaunze Kapitel, doa soo finj wie, waut es de Leew von dise Welt. Doa finj wie een kjlienet Poat von daut. Un doa es eene Fru, see jeit dan opp de Gaussen opp un dan sieekjt see sikj wäm, wäm see kaun finjen. Un dan sajcht see, woo schmock see äare Schlopstow frei jemoakt. Un soo, daut es een Dinkj, waut de Welt denkjen deit un waut Leew es. Soo, aulsoo daut es seksuelle Dinj. Daut es waut de Welt jleeft, waut Leew es. Un de Welt jleeft uk, Leew es, wan de Mana woaren noch mol äare Frues Bloomen brinjen. Daut es uk de Leew von dise Welt. Un de Leew von dise Welt sent soo stoakj väl mea Dinja. Un nich foadich kjeepen, dee denkjen, daut es Leew. Un oba, wie wellen meist, wan wie doa nu äwagonen, waut sajcht de Bibel, waut es de woarhauftje Leew? Un Leew es äwarauscht. Äwa däm, waut ekj haud dit jestudieet, haud ekj daut jefungen, daut es äwarauschte Leew. Un ekj well junt eemol sajen, onse Dochta, dee well hia soo uk emma, dee well halpen Thema brinjen. Ekj nan dit emma een Thema, wan dee sitt, ekj hab soon Papia, un ekj well rutgonen, dan well dee emma halpen, soo daut es fa mie eene Freid. Un soo, mie schämt sikj daut nich, mie freit sikj daut, wan see well halpen, see well hia soo uk dicht bie sennen, ooda jo, daut scheen. Un soo, jo, un ekj docht hia jrod äwa, un ekj sach daut, daut haud een Poat von Leew to doonen met waut see deed. Un soo, daut es sea väl wieet. Oba noch well ekj junt nich daut veroden, waut Leew es. Ekj well junt daut sajen, oba jie sellen wachten bat to lat. Un dan woa wie seenen, waut Leew es, woarhauftich. Un ekj well een Varsch well ekj läsen un dan well ekj junt eene Jeschicht vetalen, waut ekj hab beläft von dit Thema brinjen. Ekj hab dit Thema opp Spaunisch jebrocht un ekj well junt een kjlien bät eene Jeschicht vetalen, waut ekj hab beläft, waut mie gaunz wieetvoll wia, dit to beläwen. En 1. Korinta Kapitel 13, Varsch 1 well ekj läsen. Ekj weet, daut es een bekaunda Varsch, oba ekj hab hia een Deel Varschen, waut jie nich, ekj jleew, ekj hab hia een Varsch, waut jie noch nie nich han en een Thema jehieet von Leew räden. Un soo, luat no dän Varsch, waut jie noch nie nich han jehieet. Dit es eena, waut jie aul foaken jehieet han, noch opp jieda Thema von Leew. Oba ekj well noch een, twee Varschen opphäwen, waut jie noch kjeenmol han. En dit Varsch, dee sajcht es dit, en 1. Korinta 13, 1, dee sajcht: "Wan ekj met de Sproak de Menschen un de Enjel räd, oba nich Leew hab, soo sie ekj een kjlinjenda Koppa jeworden ooda een kjlinjenda Zimbel." Waut meent dit, daut de aundre Äwasatunk sajcht, daut wan ekj en Tungen de Menschen kaun räden ooda Enjel, aulsoo, ooda daut es eene Sproak, daut es waut et woarhauftich es. Daut es eene Sproak. Aulsoo wan ekj soogoa kaun de Sproak von Enjel räden un ekj nich Leew hab, dan es aules vejäfs. De tweede sajcht, doa wua ekj, wan ekj soo väl Gloowen hab, daut ekj kaun soogoa Boaj vesaten un nich Leew hab, dan es aules vejäfs. Oba waut es Leew woarhauftich? Wan wie nich mol weeten, waut Leew es, soo waut, daut moakt ons dan nich Senn, wan wie dit hia soo seenen, ooda nich soo? Aulsoo waut ekj well nu junt metdeelen, dise Jeschicht von dis Brooda, waut ekj beläw. Ekj deed daut opp Spaunisch uk äwagonen, doa soo bie Rompecadenas. Un dan een Dach ver daut, dan sent wie en de Staut un ekj go onbedinjt nom Stua, ekj well soon Kjlinja kjeepen. Un daut es von waut daut hia soo räden deit. Daut es von waut daut hia soo räden deit von, daut es een Koppa, wäa nich Leew haft, daut es een Koppa jeworden, ooda, jo, daut es een kjlinjenda Zimbel, daut es soo waut kjlinjren deit. Un soo, ekj jinkj, koft mie doa soon Kjlinja, waut et jäwen deit. Un dan, waut ekj dit Varsch läs, dan deed ekj daut doa soo erkjlären. Soo, ekj haud dän hia nich met, aus wudd ekj dän hia uk brucken. Oba dan kjlinja ekj doa met dän un säd: "Dit es waut wie sent one Leew." Un ekj bruk daut de iere Mol, dit es waut wie sent, wan wie nich Leew han. En Gott siene Uaren, dan kjlinja ekj de Jeschicht lud. Un dan lota, dan woat dis Brooda entwee bie mie. Un ekj jleew, hee wudd nich, hee haft mie daut vetalt, hee wudd daut nich äwa han, wan ekj junt daut hia met. Oba waut mie dan interessaunt wia, dan woat hee entwee bie ons. Un soo, hee well nich waut met mie to doonen han, fa een Stootje. Un soo, dan sent wie nich toop. Un dan es mie daut interessaunt, ekj haud een Kjlinja doa jeloten. Un dan schrift hee mie een Dach, ekj saul dän Kjlinja doa noch komen holen von sien Hus. Un dan, en mie haud ekj daut fuaz kloa. Dän Kjlinja fält die doa, om daut du doa aun denkjen deist, daut du hast nich Leew, aus wurscht du ons loten doa hankomen. Dän fält die doa, om daut die doa reminding deit. Un dan lota vetalt hee mie de Uasoak, wäajen waut hee wull han, ekj saul dän fuat holen. Dan sajcht hee, hee jeit en sien Hus bennen, un emma wada sitt hee dän Kjlinja doa soo. Un jiedet Mol hee dän Kjlinja doa sitt, hieet hee mie en siene Uaren, hieet hee mie sajen: "One Leew sent wie soo aus dis Kjlinja en Gott siene Uaren." Un Tiet äwa hieet hee daut. Un dan fangt daut soo aun to oajren äwa dän Kjlinja. Dee jeit un nemt dän un dan holt hee ut dän ut de Däa rut. Un dan woat hee dän wajchkjlietat, met waut hee doa soo dreit, kjlinjat hee doa noch wada. Un dan daut oajat am soo, hee knalt de Däa too un jeit nenn, es rein entwee doa äwa. Un dan jeit hee, sat hee sikj bennen rein entwee dol un sat hee doa soo, dee bie sien Fensta, sat doa, es gaunz entwee doa äwa aules. Un soo, hee es rein entwee äwa aules un sat hee doa un haft Kopp rauf. Opp eemol rajcht hee sikj opp, kjikjt hee eemol rut. Un waut denkj jie, sach hee, wia daut ieeschte? Daut ieeschte sitt hee dän Kjlinja doa lijen. Un doa haud hee sikj nich kunnen hoolen, dan jeit hee un holt hee dän aun, moakt dän wada rein un sat dän doa han un dan sitt hee doa aun. Daut siene Leew wia doa soo nich woarhauftich bennen. Un soo, daut es waut hee wull han, ekj saul dän Kjlinja doa holen, wäajen dee bodat am doa. Krakjt von daut, waut wie vondoag räden, wan wie nich Leew han, daut es waut wie sent. Un ekj hop, junt blift dis Varsch sitten, 1. Korinta 13:1. Oba wan wie nu doa nenn gonen, Leew en Christus, waut es daut? Daut es waut wie nu wellen nenn gonen. Papa, nee, daut. Hia es daut Hartje, okay? Nu well wie doa soo nenn gonen, hia soo en Johanes, finj wie een Bibelvarsch, Johanes 13, 34. Un doa soo finj wie twee Varsch, 34 un 35. Un ekj well dise hia soo äwaläsen. Ekj haud daut opp Spaunisch, doawäajen daut ekj daut hia soo dan äwasaten bloos. Okay, Johanes 13, 34 un 35 sajcht daut: "Een nieet Jeboot jäw ekj junt, daut jie junt unjarenaunda leewen. Om daut soo aus ekj junt leef ha, uk jie eenaunda leef haben. Doarom woaren aule erkjanen, daut jie miene Jinja sent, wan jie junt unjarenaunda leef ha." Aulsoo daut sajcht, doaderch woaren de Menschen daut erkjanen, daut wie siene Jinja sent, wan wie unjarenaunda Leew han. Waut es de Leew woarhauftich? Wie wellen doa soo nu noch wieda nenn gonen. Waut es de Leew? Ha dise Froag een Tiet äwa die. Waut es Leew? Wie han soo väl veschiedne Denkjen von Leew. Ekj hab uk aun mie jedocht, oh, nu haud ekj miene Fru eemol jeleeft. Äwa wie gaunz entwee wia veleicht fa today. Un dan brocht ekj dee eene Bloom no Hus. Oh jo, nu haud ekj doch mol Leew bewäsen, nä? Un waut es dan nu woarhauftich Leew, wan daut nich Leew es? Un soo, daut es dise Froag. Wan wie noch mea Varschen kjikjen, hia saj wie, daut wie sellen ons Leew han, un wan wie woaren Leew unjarenaunda han. Wan wie woaren de Leew han, dan sajcht daut, dan woaren dee daut seenen, daut wie siene Jinja sent, dan woaren dee daut jleewen. Bloos doaderch daut wie Leew han. Vondoag dän Dach hab wie een Missvestentnis von Leew. Ekj sie sea jesäajent, daut ekj ha durft dit studieren. Wan wie mol no Galata gonen, en Galata Kapitel 6, un doa soo woa wie waut kloa finjen, waut es Leew uk. Hia, un ekj weet daut, doa woaren eenje, dee woaren daut sajen, ekj docht, daut wudd sest waut sennen, nä? Oba dit es waut woarhauftich Leew es. Ekj woa dise hia soo mol läsen. En Galata Kapitel 6, Varsch 1 un 2 sajcht daut, es dit: Breeda, wan uk een Mensch von eene Äwaträdunk äwafollen woat, soo brinjt jie doa jeistlich soonen enenn wada trajcht em Jeist de Saunftmoot, endäm du acht jefst opp die selfst, daut nich uk du vesocht woascht. Droag eena dän aundren siene Laust, un soo woa jie daut Jesaz Christus erfellen. Nu rät daut von daut Jesaz erfellen. Waut haft dit hia met Leew to doonen? Daut sajcht doa soo, daut wie sellen, wan doa wäa eene Äwaträdunk äwagonen deit, aulsoo dee jeit en Sind. Dan sajcht daut, dee waut doa jeistlich sent, dee sellen dän gonen trigjhoolen, dee sellen dän gonen vemonen, dee sellen dän sien Äwaträden dän trigjbrinjen. Un dan sajcht daut, derch daut woa wie daut Jesaz Christus erfellen. Wan wie nu mol Galata 5, Varsch 13 un 14 bekjikjen, doa deit hee ons daut sea kloa stalen, waut es daut von daut Jesaz erfellen. Wan wie dit doonen, dan doo wie daut Jesaz Christus erfellen, wan wie doonen dän Brooda trigjwiesen, sajcht hee hia. Soo, nu woa wie ons daut hia läsen, Galata 5, 13 un 14, daut sajcht: Oba jie sent to Frieheit beroopen worden, Breeda. Moakt bloos nich de Frieheit to Jeläajenheit fa daut Fleesch, sonda derch de Leew deent eenaunda. Dan daut gaunze Jesaz es en een Wuat erfelt, endäm du saust dienen Näakjsten leewen aus die selfst. Aulsoo daut sajcht doa, daut Jesaz Christi es gaunz erfelt endäm daut wie onsen Näakjsten leewen. Doamet doo wie daut Jesaz erfellen. Waut wia dan nu de Leew? Daut wie dän Näakjsten gonen, wan dee en Sind es jeroden, daut wie dän gonen trigjhoolen. Daut es Leew. Daut es waut daut sajcht, nä? Derch daut doo wie daut Jesaz erfellen. Es daut nich interessaunt? Derch daut wie dän Näakjsten leewen, derch daut wie dän gonen vemonen, äwa dän. Wan wie ons dit noch von dichta bie bekjikjen. Wan wie mol en Hebräa gonen. En Hebräa finj wie een Varsch. Un dan wan wie noch em Oolen Tastament, wan wie noch gonen ons een Varsch bekjikjen äwa dit. En Hebräa Kapitel 12, doa es Varsch 6. Daut sajcht doa: Dan wäm de Herr leeft, däm stroft hee, oba hee stroft jiedrem Sän, dän hee oppnemt. Daut sajcht doa, dän, wäm de Herr leeft, dän deit hee strofen. Un jiedrem een. Dan sajcht hee, waut jie uthoolen en Zuchtung, Gott behaundelt junt aus Säns. Dan wäa es een Sän, däm de Voda nich zuchtet? Aulsoo, dee sajcht, wäa es doa een Sän, dän de Voda nich strofen deit? Doa es nich een Sän. Nu sajcht de 8. Varsch, sajcht hee: Oba wan jie onen Zuchtung sent, aun dee aule deelhauft jeworden sent, soo sent jie dan onheilich un nich Säns. Aulsoo dan sent wie nich heilich. Aulsoo daut wudd soo meenen, wie sent daut Schwiensch, dan sent wie nich Säns, wan wie nich Strof kjrieen. De spaunische Äwasatunk sajcht, dan sent jie bastardos y no hijos. Aulsoo een bastardo, daut, ekj kjikj opp, waut meent daut Wuat bastardo. Daut es eena, waut doa soo es buta de Ehe, een Sän one Ehe. Aulsoo daut es een homeless, daut es waut daut met aundre Wieed wudd sennen. Daut es een homeless, dee haft kjeene Elren, dee haft nich een Voda. Daut es een Sän, von waut daut hia räden deit. Wan wie nich jestroft kjrieen von däm Harn, daut es waut wie dan sent. Aulsoo, waut meent Leew dan nu? Hab wie nu jeseenen, daut Strofen. Leew es Strof. Wie jleewen, Leew es een Hug, Leew es een Kuss. Daut es waut wie denkjen, oba Leew, waut sajcht daut hia? Wan wie ons noch em Oolen Tastament waut bekjikjen. Wan wie ons en Spricha, wan wie ons doa mol een Varsch bekjikjen, seenen, aus dit werkjlich soo es, waut daut em Nieen Tastament sajen deit. En Spricha Kapitel 3, doa Varsch 11. Doa woa wie ons disen Varsch bekjikjen. Waut sajcht daut doa soo, waut es Leew? Spricha Kapitel 3, doa Varsch 11 un 12. Sajcht daut doa soo steit: Mien Sän, velot nich de Zucht Gottes. Aulsoo, waut meent daut Zucht? Daut meent Strof. Un lot die siene Zucht nich vedrissen. Aulsoo, ons saul nich dän Gott siene Strof loten oajalich moaken. Dan wäm de Herr leeft, däm zuchticht hee, un soo aus een Voda däm Sän, aun däm hee Woljefaulen haft. Soo aus een Voda dän Sän uk stroft, däm, wäm dee woarhauftich leef haft, wäm dee Woljefaulen haft. Aulsoo, wan wie Vodasch leef han, dan woa wie uk Kjinja strofen. Wan wie nich leef han, dan woa wie sajen, no, wie doonen onse Kjinja nich strofen. Doamet saj wie, wie han nich leef, wie jäwen nuscht waut aun rom. Weet jie, ekj ha, waut wie ons befrieden, un ekj un miene Fru. Un ekj saj junt nu, wie komen dit Thema lang nich gaunz äwa vondoag. I mean, daut es een sea grootet Thema, daut es een sea grootet Dinkj. Oba waut wie ons befrieen, un ekj hab miene Fru nich no Frieheit jefroacht, oba dee woat mie fuaz komen sajen, wan ekj nich Frieheit haud to sajen. Oba waut wie ons dan befrieen un wie hauden ons ieeschtet Kjint, dan kjeem daut bat doa, okay, ekj wia daut soo jelieet, na jo, de Kjinja musten jestroft, daut dee nich wudden Orrajchtet doonen. Un miene Fru wia soo jelieet, na, Kjinja musten nich jestroft. See haud kjeenmol nich äwa jestrakjt jekjräajen von äa Voda, un soo, daut wia dan nich rajcht. Un soo, daut funk fuaz aun een bät soo schwoa to dreien, wäajen see docht, wie musten nich strofen, un ekj docht, wie musten, daut wia doch Leew. Un dan funk daut fuaz aun een bät soo hoat jäajen aun to schieren. Oba dan must wie doaräwa räden, oba woo ekj doaräwa räd, daut ekj stal dee de Froag. Ekj stal dee bloos de Froag, du motst bloos bekjikjen, woo wie sent oppjewossen un dan bekjikjen, woo diene Famielje es. Un doamet kjeem daut kloa rut, wäa doa soo haud Zuchtung jekjräajen, dee haud mea Respekt, dee wudd sikj bäta loten sikj lieren, dee haud eene bätre Ordnunk un Dinj, nich? Un soo, doamet saj ekj nich, daut dee nich aun äare Kjinja rajcht oppjetrocken, oba waut ekj sajen well es, bloos doa wia een Unjascheet en von woo wie oppjetrocken wieren un woo see wieren un woo mien Brooda wia un woo äa Brooda wia un woo miene Sesta wia un woo, na jo, soo daut doa kjenn wie ons dan wesse Dinja un uk ons doaräwa unjahoolen. Un soo, wie sagen daut bloos, wan wie wellen onse Kjinja rajcht opptrakjen, daut dee sellen ons jehuarsom sennen, ons respecten, dan mott an jestroft woaren. Wie hauden een sea grooten Forcht fa onse Elren un wieren, see hauden een Brooda, waut nich väl haud, nich? Oba Gott sei Dank, Dinja endren, nich? Un soo, doa seen wie dan eemol, waut es woarhauftich Leew, daut es eene Strof, soo aus wie en de Bibel sent, nich? Wie wellen ons noch een Varsch läsen en Johanes 15. Doa finj wie wada, waut es woarhauftich Leew. Un doa es een Varsch, waut ekj well sajen, un ekj jleew, dän woa wie hia soo mol fuaz nu läsen. En Johanes 15, 12 derch 14, 12 derch 14. Daut sajcht doa: Dit es mien Jeboot, daut jie eenaunda leef haben, soo aus ekj junt jeleeft hab. Jratre Leew haft kjeena aus dise, daut hee sien Läwen hanjeft fa sienen Frint. Jie sent miene Frind, wan jie doonen, waut emma ekj junt befäl. Daut sajcht doa soo, jratre Leew aus dit jeft daut nich, aus daut wie ons Läwen jäwen. Hia seen wie nu aul noch kloara, waut Leew es. Leew es ons Läwen jäwen. Ekj well noch eemol sajen, weet jie waut, woarhauftich Leew, eene biblische Leew es nich, wan miene Fru haft veleicht waut jedonen, nu ekj dee bloos eene Bloom brinj. Ooda, na jo, äwahaupt es nich aun mie, miene Fru strofen, oba daut es aun mie, daut wan see haft sikj jefält, daut ekj woa äa gonen vemonen äwa daut. Daut es aun mie. Un wan ekj daut nich doo, dan hab ekj kjeene Leew. Daut brukt, daut ekj mie Tiet näm un ekj go un sat mie dol un saj, dit es nich oprechtich, waut hia es passieet. Kjikj mol, dit es waut de Bibel sajcht, soo haud wie daut sult. Ooda daut ekj sie veauntwuatlich fa äa. Daut es Leew. Wan ekj mie Tiet näm fa äa un wie woaren äwa Dinja räden. Daut es waut Leew es. Nich bloos, oh, nu woa ekj bloos, ekj sie veleicht jistren soo doll jewast, today, nu woa ekj dee schwind Bloom brinjen un dan daut doamet glaut schmäaren. Daut es nich Leew. Leew es Tiet nämen fa dee. Noch mol Tiet nämen un rutfoaren fa een Unkas met de Fru toop. Daut es Leew. Tiet nämen. Eefach, ekj näm Tiet von miene Oabeit. Ekj näm Tiet un dan doo ekj dit fa äa waut hanjäwen. Tiet nämen toom fa june Anniversary foaren. Tiet es Leew. Weet jie, wan Kjinja, doa wia mol eena, dee säd, wan een Kjint Leew schriewen deit, dee schrift Tiet. Fa een Kjint Leew es Tiet. Een Kjint väl Tiet. Un wan du een Kjint west leewen, dan woascht du die Tiet nämen. Daut es waut Leew es. Daut es waut de Bibel uk lieren deit. Tiet nämen. Wan wie ons bloos Christus bekjikjen, waut deed hee? Hee neem sikj 33 Joa Tiet. Bloos fa mie. Un ekj haus am, ekj jinkj jäajen am. Un hee neem sikj Tiet fa mie. Un hee storf aum Kjriez fa mie. Un krakjt doa, aus ekj noch nich mol jebuaren wia, oba hee haud Tiet, hee neem sikj de Tiet fa mie. Veleicht denkj jie wada aun de Jeschicht, waut ekj junt daut väaje Mol vetald von de Fläajen, waut wie hia rom haben. De Fläajen jlikjen ons dit jreene Bosch sea, daut sitt schmock, oba de Fläajen jlikjen daut uk sea. Hopentlich denkj jie aun de Jeschicht, wan nich, dan ha jie eene Jeläajenheit, dän aundren Teema uk to horchen. Wan ekj junt wudd eene Froag stalen, woo väl Prozent jäw wie fa Gott? Woo väl Prozent Tiet jäw wie fa Gott? Weet jie, de Bibelvarsch sajcht, wie sellen Gott leewen met ons gaunzet Hoat, met onse gaunze Seel, met aul onse Jedanken. Hia woat daut dus uk Tiet benn. Wie sellen met aul onse Jedanken, aules sell wie Gott leewen, daut es Tiet nämen. Woo väl Prozent een Dach ha wie Tiet fa Gott? Woo väl? Ha wie eene Stund Tiet? Näm wie ons eene Stund fa dit Wuat? Näm wie ons eene Stund Tiet toom bäden? Näm wie ons eene Stund Tiet toom met de Famielje? Ha wie Tiet toom sest dit doonen, toom studieren fa dän Näakjsten? Näm wie ons Tiet? Daut sent de Froagen, waut ekj bloos ha. En de Bibel finj wie noch nich, daut daut sajen deit, Jesus, dee well han, leeft mie mol. Menschen, oh, wuarom wudd jie mie nich mol leewen? Kjikj mol, kjenn jie nich seenen, ekj sie hia soo hanjekomen, ekj wia Gott un ekj kjeem, un ekj jeef mien Läwen, ekj sie hia soo bloos wäajen junt, nu leeft mie doch mol. Ha wie daut eemol jefungen en de Bibel? Weet jie, wäajen waut wie daut nich jefungen han? Wäajen Leew. Hee es Leew. Un wäajen Leew krakjt aundasch es aus waut wie daut jleewen. Wie wudden emma sajen, oh, jana haft kjeene Leew. No, ekj weet nich, waut met dän oajch es. Dee haft bloos kjeene Leew. Daut, no, dan jeit een Hurst waut sajen äwa mie un dan, un kjikj, latst dan bejäajen ekj dän hinjawäajes un dee bejreesst mie nich mol. Dee haft bloos kjeene Leew. Oh, ekj weet nich, waut, mau finj wie sest daut von Jesus? Jesus, hee jeef. Weet jie, wie sent emma soo, näm, näm. Jo, Leew, daut wie denkjen, nu saul de Näakjsta mie mol leewen. Oba Jesus lieet ons emma bloos jäwen. Nich, oh, jana haud nu nich jejäft, nu woa ekj dän uk nich. Hee storf dan aum Kjriez, hee jeef sien Läwen dan fa mie un fa die. Wan ekj un du am nich mol opp dän Himmel bejreessen deeden, wan ekj un du dän noch nich wudden leew hauden. Wie hauden nich. Ver daut wie wada jebuaren wieren, wie hauden bloos nich Leew fa Christus. Un wie woaren daut noch mea seenen. Derch daut, wie finjen daut, ekj well junt dän Varsch aul jäwen, daut ekj daut proowen kaun, daut wie nich Leew hauden, ver daut wie wada jebuaren wieren. 1. Johanes Kapitel 4, Varsch 20 un 21, see wie daut gaunz kloa. Daut sajcht doa soo, un daut wan irjentwäa sajcht, daut hee jleicht Gott un oba hausst sienen Brooda, es een Läajna, sajcht daut doa soo. Aulsoo, ekj jleew nich, Menschen dan nich väl waut. Jo, doa wieren veleicht twee, dree Stekj waut ekj deed, oba de aundre, dee, jan kaun ekj schlajcht lieden, bloos von aunkjikjen. Okay, hia haud ekj dan Leew fa Gott? Ekj haud nich. Wan daut sajcht, wan ekj nich mienen Brooda leew, woo kaun ekj Gott leewen? Daut es een Läajna mea. Weet jie, vondoag haben see ons doa Breeda em Harn. Jo, jo, ekj ha Leew. Jo, ekj ha Leew. Ekj sie nu een Christ. Oba dee wellen nich mol met een Brooda em Harn toop schaufen. Bloos wäajen met veschiedne Denkjen veleicht. No, no. Jo, ekj ha die gaunz vejäft, aules es fein. Oba ekj well bloos nich met die toop opp eenen Wajch gonen. Es daut Leew von Christus? Es nich. Vondoag hab ekj Kjoakjen, dee gonen en twee. Kjoakjen, daut es Trubbels. Menschen gonen fuat von de Kjoakj. Wäajen waut? Sajen see, bie de Kjoakj es kjeene Leew mea. Daut es bloos kjeene Leew un soo fa de Uasoak go ekj doa fuat. Es daut waut de Bibel lieet? De Bibel lieet, ekj saul leewen, nich jeleeft wellen sennen. Daut es de Trubbel. Ekj saul leewen. Oba wäajen waut doa väle von West Kjoakjen wajchgonen, ekj well dän Punkt uk fuat sajen. Eenje Kjoakjen haben nich de biblische Lia. Un fa de Uasoak doa fuat gonen es gaunz oprechtich. Oba nich fuat gonen, oh, nu es doa nich Leew, wäajen de Bibel lieet, ekj saul leewen. Weet jie waut, wan de Kjoakj uk nich Leew haft, dan mott ekj gonen doa een Väabilt sennen. Dee wiesen waut Leew es, dee de biblische Lia wiesen. Daut sajcht, dee, dee jeistlich sent, doot daut. Soo, wan ekj dan nich doo, doamet saj ekj, ekj sie nich jeistlich, nä? Ekj mott sest wua gonen, ekj sie nich jeistlich, nä? Okay, nu woa wie no dän Varsch gonen, waut wie aula soo nu jelieet haben. Un dän finj wie en Lukas. Jo, een gaunz bekaunda Kapitel, veleicht saj wie, nich? Lukas Kapitel 6, Varsch 34. Un ekj weet, daut dit es soo een bekaunda Varsch, oba ekj jleew, hia hab wie nich Leew benn jemoakt aus vondoag. Ekj weens uk nich, ekj daut haud jestudieet. Lukas 6, 34 un 35. Ekj hop, jie sent aul sea jeinteressieet fa weeten, waut dis Varsch sajcht. Daut sajcht hia: Un wan jie dän lieen, von dee jie räakjnen, trigj kjrieen, waut fa Dank ha jie doafäa? Dan uk de Sinda lieet dee Sinda, om daut see daut krakjt soo väl wada kjrieen. Aulsoo daut sajcht, daut es, wan ekj well nu wäm waut Jelt lieen, ekj well irjentwäm waut lieen. Un dan sajcht daut doa, dan lieet nich bloos dee waut jie, wua jie denkjen, jie woaren waut trigjkjrieen. Dan lieet dee, wua jie nich räakjnen waut trigj to kjrieen. Un waut haft dit met Leew to doonen, froag wie? Nu, wie woaren nu mol fuaz kjikjen, waut de näakjste Varsch sajcht. Dee sajcht: Doch leeft june Fiend un doot Goodet un lieet, onen opp irjent waut to hopen, un jun Loon woat groot sennen, un jie woaren dän Aulahechsten siene Säns sennen, dan hee es gootmeenent jäajen de Ondankboare un Beese. Aulsoo, dit haft hia krakjt met Leew to doonen. Soo aus daut doa en dän 35. Varsch sajcht, daut doch leeft june Fiend. Kjikj mol. Woo sell wie leewen? Weet jie waut, un ekj hab dit gaunz opp iernst beläft. Eenjemol een Dach, wua ekj haud gaunz kloa, miene Fru, dee woat mie nu nich Leew jäwen, wan ekj dee hia nu woa leewen, wan dee wia gaunz entwee von mie. Fa waut emma fa eene Uasoak daut dan wia. Un wan ekj dan jinkj un ekj leewd dee, dan leewd ekj dee, onen daut ekj räakjend, daut ekj wudd Leew trigjkjrieen. Dan deed ekj waut de biblisch es. Nich soon Dach, oh, nu, jo, nu sent wie beid soo mootich, nu jeit et soo scheen. Okay, soo nu woa ekj dee leewen. No, un waut es Leew? Tiet nämen. Daut es dan jrods, näm die Tiet un sat die dol un dan ha Jemeenschoft. Näm die Tiet. No, oba ekj ha buten, ekj mott noch Graus haben, ekj mott veleicht noch dän Truck Schmäa changen, ekj mott veleicht noch Reifen omsaten un ekj ha veleicht noch soo väl Dinja to doonen. Oba näm die Tiet, wan du nich räakjenst waut trigj to kjrieen. Weet jie, Leew es krakjt soo aus eene Bankräakjnunk. Un veleicht ha jie daut aul mea mol jehieet. Wan ekj well ieescht miene Koat woa brucken, daut ieeschte mott ekj denkjen, ha ekj Jelt enne Bank, om daut ekj dee kaun brucken? Wan ekj doa nich Jelt bie ha, dan schauft miene Koat daut nich. Ekj kaun daut nich wua Jelt brucken, wan ekj kjeen Jelt ha. Un krakjt soo es daut met Leew, besonda fa Mana. Wan wie Mana nich han onse Frues Leew jejäft, woo well wie räakjnen waut trigj to kjrieen? Oba dan noch fuaz, well ekj aul sajen, Frues, saj nich, oh, mien Maun leeft mie nich, nu ha ekj uk Fräd, nu bruck ekj dän uk nich leewen. Wan jie daut bloos biblisch doonen, wan jun Maun junt nich leeft, dan woa jie doano leewen gonen. Krakjt endoont, jie woaren junt deit, oba jie woaren doano leewen, wan Christus deed daut fa ons. Wan wie Kjinja Gottes sent, dan woa wie leewen, wan Reema 5:5 sajcht, daut de Leew es en ons Hoat nenjegoten, derch daut wie dän Heiljen Jeist jekjräajen han. Wan wie daut secha sent, daut wie dän Heiljen Jeist han, dan woa wie leewen. Krakjt endoont aus wie Leew kjrieen ooda nich. Krakjt endoont, wan wie kjrieen een Jesecht jespieet. Wie woaren leewen, wie woaren ons Tiet nämen, wie woaren doano emma wada doa sennen, wie woaren dee seenen trajcht to hoolen, biblisch. Waut es nu Leew? Es strofen, daut es Tiet nämen. Daut es waut woarhauftich Leew es. Leew es nich Kussen un Hugs un seksuelle Dinja. Daut es äwahaupt nich Leew. Daut es daut. Daut es Kussen un daut es Hugs. Daut es nich Leew. Leew es Tiet nämen un uk biblische Strof. Daut es waut et es. Eene biblische Strof. Un fa Kjinja es daut uk, eene biblische Strof es daut uk de Äwastrakjunk. Eenje sent doa veleicht jäajen, oba de Bibel lieet daut gaunz kloa. Daut finj wie en Hebräa, daut finj wie uk en Spricha sea väle Mol, daut finj wie uk en Efeesa. Daut, du hast eene Strof, waut wie sellen, nich? Daut see sellen jehuarsom sennen, een christlichen Wajch, waut es een christlicha Wajch, daut finj wie doa. Nu woa wie nich doa soo äwa räden, nu woa wie räden, waut es de Leew? Leew es ons Tiet nämen. Weet jie waut, wan ekj no Hus kom un ekj näm mie Tiet fa miene Fru, daut es Leew. Weet jie, noch eemol, jie hieren daut veleicht, dee waut mie goot kjanen, miene Stemm es veleicht noch een bät soo knaup, mott bie aun hoosten. Ekj haud ieescht mol jescheit Lungenentzündung jekjräajen un ekj sach, daut wia waut Leew wia. Doa soo. Dan wia ekj tus, sie nu twee Doag tus jewast, ha nich jeschauft. Un wan ekj daut dan sach, miene Fru lat äare Oabeit toch un see kjemt un see es bloos eefach bie mie, wan ekj doa lij, un see es mie doa to Jeselschoft. See nemt sikj Tiet, see woat mie een Dinkj brinjen to mie pleistren. See moakt sikj Jedanken, waut kaun ekj doonen toom pleistren. Ekj hia, see bät fa mie, see nemt sikj Tiet, daut es Leew. Leew es nich bloos dise physische Dinja, waut ekj aul hab oppjenant. Dan, wie weeten dise Jeschicht von dis een Maun, dee sajcht uk, hee, sien Sän kjemt un sajcht: "Voda, wan du mie leef hast, dan woascht du mie soo un soo eene Koa kjeepen." Dis Voda denkjt soo: "Na jo, wan dee soo sajcht, ekj mott am de Koa kjeepen." Dee kjeeft am de Koa, daut es eene sea diere Koa, eene Koa, waut sea väl Krauft haft. Un hee jeft sienen Sän, sien Sän, dee es nu soo mootich un dee jajcht soo sea, haft kjeene responsabilidad. Ekj weet nich, woo ekj daut dietsche Wuat hab, nu hastich nich. Oba hee haft noch nich soo väl Vestaunt, om daut hee vesteit, doa opptopaussen. Un soo, hee jajcht soo sea de Lenj, hee went stelpt om un kjielt doot. Wia dit nu ne Leew von dän Voda? Wan hee dän haud nu een billjet Foatich jekoft, veleicht waut nich soo väl Krauft haud, dan haud hee dän leef jehaut. Dan haud hee jesajcht: "Kjikj mol, weetst du, waut ekj die nich soo kjeep, wiels du best noch nich oolt jenuach, om daut du daut vesteist rajcht to brucken." Daut wudd Leew sennen jewast, oba dit wia nu nich Leew. Waut je Tiet nämen es Leew. Wan wie ons Tiet nämen fa ons Ehepartner. Doa sent noch väl mea Varschen, waut wie wudden kjennen äwagonen, oba waut hab wie hia soo nu jeseenen, es, wan wie wäm lieen, daut haft soo nu nich bloos met Jelt to doonen, daut haft to doonen met, wie jäwen wua Tiet nenn, wie jäwen wua Leew nenn, wua wie nich räakjnen waut trigj to kjrieen. Wie halpen veleicht wua wäm met, wua wie nich räakjnen trigj to kjrieen. Wan wie wua wäm methalpen, wua wie nich räakjnen waut trigj to kjrieen, woa wie dan uk jeweenlich sennen soo to doonen, daut dee nich mea weeten, von wua daut Jelt häakjemt, nä? Wan wie woaren wua met Jelt halpen. Dan woa wie nich no Fundraisers foaren un doa opp utroopen un doa dee beeden, doa fa aulem, hey, jo, nich kjikjen, daut es sikj selfst opphuchen. Un daut es krakjt waut et en 1. Korinta 13 sajcht. Ekj woa dit Thema een kjlien bät lang moaken, wiels ekj well nich no Heim. Nu, ekj woa veleicht lota no Heim von dise Leew, wiels doa es noch soo väl mea äwa Leew, waut es woarhauftich Leew. Un ekj haud doa gaunz noch een Thema äwa, oba ekj haud am bloos opp Spaunisch jebrocht. Oba wan wie hia soo bloos dän vieeden Varsch doonen en 1. Korinta 13, doa sajcht daut, de Leew es langmootich, de Leew es leeftolich, de Leew es nich neidisch, de Leew prolt sikj nich, aulsoo pucht sikj nich, see blost sikj nich opp. Aulsoo, daut es krakjt von waut ekj räden deed. Na, en de fefte Varsch, dän mott ekj bloos oppheewen, wiels ekj kaun nich wachten bat dän näakjsten Thema. Daut sajcht, see es nich onaunstendich, see sieekjt nich daut äaje. Hia es krakjt daut, daut kloastalen waut ekj säd, de Leew es nich hia han. De Leew es emma jäwen, krakjt nu aus wie nuscht trigj kjrieen. Leew es jäwen un jäwen. Weet jie waut, von de mank Ehelied hab ekj emma soon Steen Trubbel. Mien Maun haft veleicht nich mea Leew. Miene Fru haft nich mea Leew. Soon Steen Trubbels hab ekj. Un daut Dinkj es, hab ekj dan Leew? Leew ekj dän soo väl, daut dee mie waut trigj jäwen? Well wie daut mol soo väastalen, Frues, jie haben eene Bankräakjnunk. Wan jie wellen han, jun Maun saul junt leewen, woo väl hab jie aul enjetolt? Un Mana, wan jie wellen han, daut junt saul jeleeft, hab jie aul enjetolt? Soo daut es emma dän Wajch. Un soo, ekj well ons dit froagen. Dit sieekjt nich daut äaje, soo daut ekj daut well. Daut es nich waut Leew es. Un dan sajcht daut doa, see räakjent daut Beese nich aun. Leew, krakjt daut waut wie han oajch jedonen, wie woaren daut nich aunräakjnen. Daut sajcht, see räakjent daut Beese nich aun. Aulsoo, ekj läs dise Jeschicht un ekj weet, daut woat lang, oba ekj hop, jie han eene Leew fa daut Wuat Gottes, un woat junt nich too lang sennen. Oba ekj hia dise eene Jeschicht, doa sent twee Frind, un dee gonen doa soo, un dan woaren see sikj hinja, see wellen wiet en de Boajen aungonen, dan woaren see sikj opp eemol doll, dise beid Frind woaren sikj doll hinjawäajes. Un dan, dis eena es doll un haft dän eenen een Fäa, jeft dän een ver daut Ua. Un dis, waut dan haft jekjräajen, dee nemt fuaz un dan schrift hee daut doa opp dän Saunt opp. Dan schrift hee daut: "Mien Frint haft mie, mien basta Frint haft mie een ver daut Ua jejäft", schrift daut doa opp dän Saunt opp. Un dan gonen see wieda. Un dan opp eemol finjen see doa een Puddel Wota, doa soo wiet, wan see wiet wieda sent. Un dan fangen see sikj aun doa to boden un daut es doa noch blottich un opp eemol blift eena doa stäakjen mank un dee fangt aun unja to gonen. Un nu kjemt disa, dee krakjt waut am ieescht haud, es disa waut doa haud ver daut Ua jekjräajen, dee jeit doa unja. Un dis aundra, dee jeit un halpt dän schwind rut. Un dan waut hee doa rut jeholpen es, un ieescht wada trigj wieda to sikj jekomen es, dan nemt hee een Steen un dan kratzt hee daut doa soo nenn. "Mien basta Frint rad mien Läwen vondoag." Un dan opp eemol dan fruach disa: "Okay, dit kaun ekj nich vestonen. Ieescht waut ekj die ver daut Ua jeef, dan schriefst du opp dän Saunt: 'Mien basta Frint jeef mie ver daut Ua.' Nu waut ekj die hab dien Läwen jerat, nu schriefst du opp dän Steen opp: 'Mien basta Frint haft mien Läwen jerat.' Woo es daut dan?" Dan sajcht hee: "Wäajen waut hee daut soo haft, daut es wäajen, wan wäa am Schoden aundeit, daut hee opp dän Saunt oppschriewen, soo daut wan de Wint von Vejäwnis doa äwa kjemt, daut daut doa auflascht." Un dan oba, wan doa waut Goodet es, waut sien Frint haft jedonen, daut deit hee opp een Steen oppschriewen, daut daut nie nich woat auflaschen, daut woat hee doa emma seenen. Un soo mott wie daut uk. Wie motten emma daut Goode mott wie ons opp een Steen oppschriewen. Un daut Schlajchte, daut Negative, daut mott wie opp een Saunt oppschriewen, daut wie daut fuaz vejäten. Daut es krakjt waut dis Varsch hia soo sajen deit. Daut wie sellen daut Beese nich aunräakjnen. Leew deit nich Beeset aunräakjnen. Un soo Reema 5:5 sajcht ons daut, wan wie dän Heiljen Jeist jekjräajen haben, dan ha wie Leew en ons Hoat nenjegoten. Daut es de Leew von Christus. Daut es de Leew, waut wie vondoag jeseenen haben. Un daut es ons Tiet nämen. Un daut saul nich doll sennen. Äwahaupt nich. Leew es nich, strofen es nich ut Wut. Strofen es, wan, un ekj kaun onse Kjinja väl dolla strofen, wan ekj saj, hey, doot een bät time out, jie motten een bät wua sitten fa een Stootje. Ooda wan ekj woa met dee toop sajen, soo, nu woa wie ons dol saten, nu woa wie sajen, woa wie mol kjikjen, waut sajcht de Bibel fa waut du jedonen hast, oajch. Daut es de jratre Strof, aus wan ekj dee bloos hastich go un äwastrakj. Daut jeit väl dolla nenn. Weetst, un daut es, wan wie jeistlich sent aus Mana un jie aus Frues, wan wie jeistlich sent, wan ons Ehepartna kort komen deit, waut woa wie dan doonen? Daut fungen wie ieescht en Galata 6, Kapitel 1, daut dee, waut doa jeistlich sent, dee woaren dee gonen trajchtwiesen. Un aule Trubbels, waut doa en Ehe schon komen, es eemol von eene Kortkomenheit. Wie komen kort. Un soo dan brukt daut, daut wie de Leew haben un daut wie sent emma wada reed toom vejäwen. Un wie sajen, kjikj mol, daut es nich waut de Bibel sajcht, es dit haud wie daut veleicht nich soo, oba ekj kaun vestonen, du best kort jekomen, soo woa wie toop, woa wie doa toop äwa bäden, kaun ekj bäden fa die doaräwa. Woa wie toop doaräwa bäden, soo daut daut jeit bäta, wieda väaren wajch to moaken. Soo daut es woarhauftich Leew uk fa Kjinja. Un soo aus ekj ieescht aul säd, daut de Leew, woarhauftich Leew es uk, wan wie onsen Näakjsten leewen, dan leew wie Gott. Un wan wie onsen Näakjsten haussen, dan leew wie Gott nich. Un soo, doa sent noch mea Varschen, oba ekj woa daut hia nu nich lenja moaken. Ekj well met junt toop schluten, nu woa wie noch Reema 5. Ekj hop, ekj hab hia Reema 5:5 jesajcht, un wan ekj nich hab, dan, daut es mol dän Varsch, waut ekj hab jemeent. Eenjemol dan vejät ekj mie dän sasden Varsch. But anyways, woa wie noch Reema 5:5 läsen toom Schluss. Un ekj well uk noch eemol bloos sajen, waut hab wie jelieet? Waut hab wie hia woarhauftich jelieet? Daut es miene Froag nu aun junt. Waut hab wie hia soo nu ut dit jelieet? Un daut es, Leew es äwarauscht. Ekj haud hia noch oppjeschräwen, ekj well junt noch positiv sajen. Leew es äwarauscht. Weetst, kjliene Kjinja, dee woaren emma äare Schoo äwarauscht auntrakjen, nich soo? Daut jeit hia nich mol, daut daut doa een Onjlekj, daut dee äare Schoo woaren rajcht han aunjetrocken. Daut dee han emma han dee äare Schoo rajcht de Wajch aunjetrocken. Wäajen waut? Wäajen een kjlienet Kjint weet, waut Leew es. Dee well han Tiet. Voda, Mame sellen sikj mol Tiet nämen fa an. Dee weeten, waut woarhauftich Leew es. Oba dan, wie kjeepen dee bloos Spältich, jo, soo, nu hab wie junt jeleeft. Un wie kjeepen dee veleicht bloos Dinja un dan soo, jo, nu hab wie dee jeleeft. Un dee denkjen soo, Tiet es de Leew. Un dan oba wies wie daut krakjt äwarauscht, waut see daut jedocht han, soo, dan denkjen see soo, na, ekj docht, de Schoo musten see dit aun, oba wan miene Elren wiesen mie mol de Leew äwarauscht, soo dan woa ekj mie äwarauscht auntrakjen, dan woat daut veleicht uk oajch sennen, soo aus ekj jedocht hab. Weetst, daut es veleicht nich dän Wajch, oba daut kjeem mie bloos aun. Un ekj denkj, daut es, wie han onse Kjinja oajch de Wajch jelieet, Leew to han. Leew es nich soo aus wie daut, soo aus ekj daut to hoolen haud. Un soo, Leew es äwarauscht, krakjt äwarauscht, aus waut daut en ons Vestaunt dan denkjen deit. Un Leew es nich hia han, oba Leew es jäwen. Daut es waut Leew es, woarhauftich. Un jäwen, ekj well junt bloos kort sajen, waut jäwen es. Jäwen es nich soo waut leicht es. Jäwen es waut schwoa es. Jäwen es nich, ah, ekj bruk je dit hia mol nich, dit es hia veleicht garbage. Ekj well jan daut jäwen. Ah, nu hab ekj jan mol irjent waut jejäft. Daut es nich jäwen. Jäwen es waut die wee deit. Dit wudd ekj noch sea fein kjennen brucken, dit wudd mie sea schod sennen. Oba ekj saj jan väl daut uk, ekj well dän daut jäwen, daut es jäwen. Weetst du waut, un daut näakjste Mol, wan miene Fru, dee es kort jekomen, dee haft Dinja jedonen, un ekj weet daut, daut soon Deel aun mie om Vejäwunk froagen, oba wan ekj dan go un ekj froag dee om Vejäwunk, daut es uk Leew. Soo, Leew es äwarauscht. Un soo, woa wie mol Reema 5:5 läsen un doamet schluten. Daut sajcht hia, oba de Hopninj lat nich to Schaund woaren, wiels de Leew Gottes es en onse Hoaten utjegoten derch dän Heiljen Jeist, dee en ons jejäft es. Soo wie daut, daut de Leew es en ons Hoat nenjegoten, derch daut wie dän Heiljen Jeist jekjräajen haben. Soo daut es waut de Leew es. Ekj hop, wie haben uk kunt waut lieren. Ekj hab nich aules kunt äwagonen, oba doano, ekj well junt sajen, wan jie noch nich mea weeten waut Leew es, dan läst mol 1. Korinta 13. Doot dee mol fa eenen Moonat, well ekj jieda Dach läsen. Wan junt daut to foaken es, dan, na, daut sull jie onbedinjt fa eenen Moonat dän jieda Dach äwaläsen. Daut es mau een gaunz korta Kapitel. Un läst dän, daut haft mau 13 Varsch. Daut kaust du en 5 Minuten, kaust du daut doonen, wan du een bät bosich kaust läsen. En 5 Minuten sell wie ons Tiet nämen fa Gott. Besonda, wie sellen ons soo väl nämen. Soo, wie woaren noch toop een Dankjebäd sajen. Heilja un jerajchta Voda, en dien Sän Jesus sienen Nomen dank wie die vondoag fa dit Thema, waut du ons jelieet hast, waut Leew es. Dan wie sagen daut, daut du kjeemst, du jeefst dien Läwen fa ons, wua daut nich leicht wia. Du feelst die nich doano, oba du jeefst diene Tiet aula fa ons. Un du kjeemst un du storfst, du druachst Weedoag fa ons. Un du neemst un jeefst ons doa, wua du nich räakjenst, waut trigj to kjrieen. Herr, un doa seen wie daut aun, waut Leew es. Un dan hab wie jelieet daut, wua wie daut soo oajch to hoolen haben, daut Leew es emma velangen Leew, oba dien Wuat lieet ons, daut wie sellen daut leewa jäwen. Halp ons, daut wie dit kjennen vestonen, daut wie dit woaren en onse Ehe, en onse Famielje, en de Kjoakj, wua emma wie sent, daut wie dit woaren äwen. Jerajchta Voda, en dien Sän Jesus sienen Nomen, met Dank sennen, bäd wie dit. Amen.